le tae au wa ula. Awa le tae au na ngosi le tua. Na tapena le tua le nei tae au ia tātou mata sanga I malota pua I le kalesia o la autopule lea. Whaftai le tua I lau whaasopa ia o lewa mātou mata sanga I le nei tae au le mamalu o Samoa ia I mese foi oe Etena Fou. E mate whaatalofa ma whaafeiroa I atu. I le swafa mamalu le tua le tamale alo malona nganga pa ia. Greetings. It's a very beautiful morning once again. What God has done, especially His grace and His mercy, is very sufficient for you and I. But it's coming on these grounds. Before we get started, we would like to share the love of God and welcome back both you and I into the house of the Lord this blessed Sabbath morning. God is good and all the time. Tell all that God loves you, yeah, and so do I. God is so good. Jamie Uma, God is good and all the time. God is awesome. Let's tell everybody. Tapuai. O mai se tatu sula ina le angana leo le tua. Let us worship our Almighty God for my ia whaaftai a lava leli. A wawana whaafafonga I le leo o lau tatalo. O lea e fia I lau loto. Ma o vivi I atu ia te ia I lau pese. The Lord is my strength and my shield. In Him my heart trusts and I am helped. My heart exalts, and with my song I give Him thanks. The Lord is the strength of His people. He is the saving refuge. Let us pray. Our Lord, the Good Shepherd,
who continues to save and rescue us from the depths of our challenges. We shout glory and uplift praises to thy name, Jesus. We seek the presence of thy Spirit to serve not only as our comforter, but our enabler. Reform us in this worship service we offer to stabilize your praises. In return, blessings upon us all. Le ali ile leo leo ma moe le lei. Ele se mea mātou te mativai. Awa e te utupupu ina le wha moe moe o lau whanau. Awina mo I mātou le ngā luenga mana o lo wanganga pa ia. E whawhanga mata I taina I mātou I lo manuia e whaavavau. Ia vi ia oe le swafa o le tau mawhai o lau whanau. O Yesu ke riso le whaolo wa mātou tatalo tuai. Amene ma amene. Tātou whaaftaia le tua. A wao le nei awa no wa maua. Sa tātou nofo vala vala mo na yaso masina ono le wha moe moe le ka le sia wao. I ana I unga whono tu mau. Ai whaaftai whai tatalo le ka le sia. Me se le nofo tā pua I au tu ua. O le ewa mātou e taliu mai whanua whē loa I fia malo o tō mamalu. Ai me se le au whanga poto mai o Samoa I le nei tai au. Tau whila e au na tātou vi ia le tua siri ese. Le leile ta pena masaunia mai lau whai pese. Se tātou tauranga. E sula ina le alofo le tua mo oi maa o le nei tai au. O le vinginga o le tua.
Ile soafa manumalo I sukeriso, fa'ao le kalesia, o te whātalo whatuai, pa ia man mamalu tātou I kalesia. O mai masan, mai se foi nisi o whai ona tātou whai tāpua inga whātasi le nei tai au. E winga ese le nei tai au, o longo whātutuila le nei tai au. Leo wa tātou toi mafuta ma le tātou ta mawha le anganga. Sunga toi ina ia Ailao Tofaeono. Pa pia fo whatua ia Doris, pa pia fo nofo ialo. O le tala le ase singa le nei tai au, lo mawalunga pia le lofa ma le anga leo le atua. Amata mai lava le au whainga ruenga tofia le atua. Se i o lava I ta ma tina, ma atua le kalesia. Sa asia tatai fono le nei tai au ma lalo wa fono. Tali mai tatai fono le nei tai au, lo malosi tatai fono. Sa asia foi le tatai tiakono, ma le fasenga o tiakono mo lato fatua, mo lato wainga. O lo malo losi tiakono le vai tau. Le a fo se fe au, o le atu ina mai el tātou ta mawha le angangai. To e lifi e lunga tātou whātou tua, ma le tātou tautua I le tua. Ia alu ma le mana o le tua le neas, ia manua tele tātou sauninga le neaso, le swafo Jesu Keriso. Amene. Whaftaile, e ngā ruenga le lei. Lo fea ngai mo tau manu le sa pati ma le vai asu. E mamoli atu ai le nganga whaftai asi ma le tau mamalu. Ia ele o malo lo. Sa pa I atu pea le ngā ruenga pa I o le hainga ti a kono. Au mawhia ngai ma le malo longa. E mamoli atu ai fo le ma whaftai. Ia sa atu papo e le tau whai u le saunoanga. Mai e toi lifi ai le whātua tuopo le aea. Ia so ia I o sa whiwhinga I o le tai au. Ai a whai te sila fia. O iei se mea le lei e le tua na whaia mo lo soifua. Mo lo wola. Ia whaftai I le tua. Nau fiai. Puno mai o tu wau. Se tātou tatalo I le tua sitili ese. E mativa lava lau whanau. Aolo walo wha, wa maua lungai lo matu wola. Na tau mia a saisaitia, pangatia. Aolo tu noa, o le ana toi tatala ile tu noa le ni tai au. O le ua matu feilo hai, ia mamata sa ngai lumo nua ile utua. Tama, o le folaunga le tangata, o se malanga e fe maumawai. E ei asu wa langi le leia, e ei fo I asu wa tau puawa. A o lo wolofa, e le suia, le alofa lava o ana nafi, o le o manino mato le vai le nei tai au, a o le alofa fo I lava lea mo le lumanai. Le anganga o le vii ma le anganga o le whaaftai tama, o lea wau whanga mai ai lau whanau. O mātu poto ma le anganga finau, ia sulaina, ma tau atu ma vivi iae, o a mātu loto, I lea lofa siri ese lea o lau wafio. Whaaftai I lau tau singa o le vā. Whaaftai I lau puipuinga o le ala.
I lo leo ina le tua ia mātou fatu ainga, ma lava singa na whea ngai ai ma le totele. O leo manino lava i le nei tae au le tua, lo mātou tumwa e tutusa i le walofa tu noa. Mātou langona fo i le anganga fia le nei tae au ono o le mori mau. Ma watala i le nava yaso le tua Inisio tinao le Inisiua. Sa tu watu le soifua ma le malosi a au fo mai. O le wai uman manuia te otonga. O nisi fo i le tua lo fea ngai ma finau pea. O ngase tu ngā. O lo sa ili ngata ai le wha malolonga mani vai la au se i maua ai le file mu. Ai le ua mātou feilo ai te tonu o lau fale le nei tai au. Whaaftaita mai lo loto i le nei ekalesia. Mai ona maunga tutele se i pā ia alo ma whanau. O lo walofa tau muli wa mawalunga lea. O le ala leo na mātou pepese whaaftai atuai. Vi ia la wa fio Inisio tinao le nuu. Tinao le ekalesia. Sa tu ua i mātou ono fuafuanga tau i ainga. O leo toi te niu manuia mai le whainga malanga le tua i le anga le leo la wa fio. A o tūlata le tua le whanau i le whai ua le leitau sanga onga. I lo leo ina o lato wala ai mesi o le puipuinga le soifua ma le lato malosi. Le mātou te fia patipati ai le leitai au. A wao le upumoni lava le tua o le larolangi mo na pupuanga o le lo si o mi ai pe i mātou. E o nā whai nai ma whao ai lo mātou fia ma le oli a o le mātou malosi ma le mātou wola. A wale whapena ina talo le nei tai au. O le ua wheiloa i fia. Ia ma mātou patipatia lo walofa le ma vae mo i mātou. Tele ia le ngā luengo le nganga lo o whiwhina wai. O lo o tuli loa, o lo o tu umumusu ma tu alalo. La ngona pele lo tutele le tua pe atuta ia i mātou i whita o le ola. Le lavalo i eile fautuanga mai la ua fio e ale i lo manganga. A o upo le ola. E le mativa le tua tala le leo la ua fio. Mai ake nese se i pā ia whaalinga. Se wa maua lunga le la mātou whaitau ma le whaalongo. A o le talia i whina ngalo mo mātou loto. A o le tawalunga o le tala o le tusi lea wha mai o le tangata na ofo le ola. Ina ia ola i olo na wō. O le tangata le i whaia so na whina ngalo. Ai na whaia pē le whina ngalo sa loto le tua. O le tangata le i tau i masui. Ai na inu lava i le o ona ma le mata ngā o le lalo langi. Ina ia maua le wha wawau o le tangata ang sala. O le wha o le tanga lea ke wiso Yesu na tapena masaunia mo i mātou. O le tāwalunga i le anganga vivi o Samoa ma Etena. A wale nei tae au. Ia i lau wa fio lo vi inga. Ia tu mau le wha netanga. Nei se i o i le wha wawau. E leise manuia sili. I lo o manuia e te tō lau mai. Tama o lau e ka le sia fia whai manuia. O lo a whea pe i mātou. E le o whai ngō fia le maunga lo sa ngai i mātou. Ai le o tau fia i le tua le ola tautua. Ma le mātou au nātu ia te oi so seala. Leri e, whai pe oi ma whaasino ala. Ai a sa mai langi lo manuia. E wha wawai le nei ngā luenga malona wha moe. Angale lei o mātou taitai. Se i o lava i a mātou whanawiti. Mātou mana tua ma le rofa le aulu sina. E na māua i le mātou mori mau i le nei tai au. Le li e, o ai e ta tai ai le mātou vaai. O ai e lo whaananau ai fo isa mātou whaalongo. I upu ma whautuanga, ma popo inga. Alo whangia mautu pupuina le lātou soifua. Ia maua peni tau sanga mani aso stele le mātou mawhtanga. Mātou wala au le li ia o mātou tu vai le nei masina pa ia. Wa le o toe ma mau fo i le ala o na mātou sori ia le ie. Le ie. O ala o pupuanga. Le vai aso le tua o au pupuanga. Le vai aso ne euru fale ai le ai. O Jerusalema ono le finangalo le tua. Ta pena masaunia wha le anganga i mātou.
ina ia mātou malanga whaatasi malau fio. Mātou tatalo le tua, ia lango maluina le popua ngalo o whtaia i pēa mai latou. Ai ia whaafo isia le soifua ma le ola, a wale tau singa o ainga, le atena enga o whanau, ia au se ola tau tua i le ngā luenga o Etena Fou. Te ele ia o mātou wō ma ainga le leitai au. Olo o asiasi mai pēa i le au sāma lewa yaso. Fai pēa le nei malai le tua, fai ma malai o tō manga. E utu wai le wha moe moe au se vātu no nofo malau wa fio. Au la mātou tatalo le nei tau anga le leima e sanga wha manuia mo i lato uma. O le mawhatia o sio mātou whainga malo, sa sae masifo le ali le mawhai o ngalo. E le tu uma mai na foi ai mātou le lau le ele mawhanua, na soifua matupua e ai. Anga le leilo wa mi o tonu, ma futane ma fioifo. Ai a soia lato ua le alofa, ma le wha mauni. A wase manuia ma le saunga le mu tangata anu. Wha manuia le lalo langi le tua. Anga le lei fo i ona taitai. O wha urulunga o malo. Ua leo whainga o fie. O a lato feed filinga ma whai unga whai. E a whai nai le totele. Ta mātou te whatu tuaina. O lau whai mesili. Ai mese o lau ta maa te le tu ula fua ia i mātou i le ala ina ia mape vai o mātou vai. Sau se teimi le tua sa ili se manatu. A wafo ini la ngona wha soa e tō matau waile nei vai aso malona sāwalinga. Fofonga oe wha leo oe, a ia wha ngā ina la mātou wha tau wā. E sakala meta, ia o le aunga le nāma le tawalunga o le nei au fia. O mātou o maise e utu vai le tua. I le tino ma le toto lo mātou o li i wha aolo Iesu. E wha wau waile nei vai aso malona wha moe moe. God, we thank you. We adore you, and may you be forever praised. But we ask for your blessings to be upon not only this congregation, but all the members of our community who are able to be with us today. Many of us, we have sufferings, we have challenges in our lives where we need your help. We seek your kingdom, we seek your love, we seek your peace, and we seek your restoration. Shower them upon us all. God, no one's perfect. There are times and trials of life where we have wrong decisions in life, and which causes anger and hate and frustrations between one another. Teach us just like how you've taught us, how you've forgiven us, so we shall forgive them too as well. Teach us on the issue to be humble and to forgive one another and continue to love, because that is your golden rule. Last but not least, we want to be better stewards. Guide us to the path of blessings, so one day we may enter your kingdom with the assurance that your love has saved us. These are our prayers, O God. These are our prayers. Last but not least, we humbly ask for the salvation in Jesus Christ, so we may all be cleansed. Le tua, vea ia lau whaurutanga. Vea ia ngā ruenga pa ia male mana. Ia sure ke riso lea. Ia vai māngalo ai le nei tae au male mātu I whonga. O la mātu tataro lea. Whaatasi ai mo onga ma whaanaunanga lilo o mātu loto mānganga. E mamoli le ava ma le whaaloalo. E ala ia Iesu ke riso lea li ima le ola. Amene.
Tātou tua vivi atu I le tua le pese, o saunia le tātou au fai pese. Ole, whaitauina tuspaia. Tusiro whaangaina le tātou whailaunga le leitai au. Si sinana le Iopu le mtau kumamua. Sifun matolu se otu le lua, sifun malelua. The book of Job, chapter 1, verses 13. We will read the 22, and we will be taking it from our Samoan Bible. Iopu le mtau kumamua, sifun matolu se otu le lua, sifun malelua. Ole a tātou whaitau whilaflafua iai whaafongamaia. Ila fionga pa ia o le tātou atua. Wa o le tasi aso, ona ai lea mawhainu waina o nā talii mo nā whawhine, I le whale o le lātou uso o ulu matua. Ona whea sofi mai ai leo tangata o se epa, ma lātou whaua, wa lātou whawhasi foi au auna I le pelu, wa o sao mai, na o au lava tō tasi, tau mai ai I ate oe.
tau tala mai le na, ai sau fo ele tasi ua whape mai, na tofia au e tolu o kaletaia, o na feo sofi mai lea o i lato i kamela, ma lato whaoa, wa lato whawhasi fo i au auna i le pelu, wa au sao mai, na o au lava i tō tasi, e tau mai ai i ate oe. Whauta mai foi. Sa angi mai le matangi te tele mai le vau. Na pesi mai i turi manu e whao le fale. Ona pa u wai lea i lunga o tau le lea. Wa oti ai i latou. Wa o sao mai. Na o au lava i tōtasi. E tau mai ai i ate oe. O whai atu foi o ia. No sau le lava lava mai le manava o lo tina. O le au foi atu iai o le lava lava. Na foi na mai le li wa ave esi na foi le li. Ia wha manuina le swafo le li. Ioanes funma le tunua. To e mata mai le whaitau mai le whaupumomua se o funma tasi. The Gospel of John, chapter 1, verses 1 to verse 11. Once again, we will read responsibly from our Samoan Bible. Ioanes funma le lua tasi se o funma tasi. O maliu atu Iesu I Petania, a o toe ono aso I le whai ai le paseka. Sa iei la salo na oti, na ia toe whatu ia te ia na ie woti. Ona tango ai leo Maria I le paunga o le unato tautele, ua ia uai vai o Iesu msoloi ona vai I lona la waulu, o tumu fo I le fale I le manongi o leu. Pese ale mea na le whaata waile na au manongi I te nau I tolu se lau. Ma vatu ai I matativa. Ona whapea mai ai leo Iesu, tu upea ia te ia. Ua teu e ia le nei mea mo le aso o le whata I muanga o lo tanunga. Whaitau se o tsi. One day when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys were grazing nearby, and the Sabians attacked and carried them off. They put the servants to the sword, and I am the only one who had escaped to tell you. While he was still speaking, another messenger came and said, the fire of God fell from the sky and burned up the sheep and the servants, and I am the only one who has escaped to tell you. While he was still speaking, another messenger came and said, the Chaldeans formed 3 raiding parties and swept down on your camels and carried them off. They put the servants to the sword, and I am the only one who escaped to tell you. While he was still speaking, and yet another messenger came and said, your sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house,
when suddenly a mighty wind swept in from the desert and struck the four corners of the house. It collapsed on them, and they are dead. And I am the only one who escaped to tell you. At this point, Job got up and he tore his robe and he shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, "Naked I come from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised." O fionga pa ia le tua. O tātou whalangolongo, ma whaitauina le leitai au. Ai tātou whamoe ma whalangоlango i le ngā luenga o le anganga. Ina ia o ina pēr le tā vai. Whaunga ina upo le ola. A wala savalingo le niwa ia. So le tua i ate o e pēr o lava vi inga. Tu mau pēr le whanetanga i la ua fio nei se i o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le tātou launga. Ia o tō fia le sunga le fomai. Ia tu puola lena tu iai le ngaluenga. Ia awa le whaamoe le leitai au. Le sunga le fomai. Ia tu puola Folonga Junior. Aftailo sunga to ina. Maulava noa tu ina mai mwhaina. O whaaso atu se whiau tu saile. Le lofu maleanga leo le atua na tonu e sosoani. Ma papua ia i tātou le tu whaleanganga. Our text is taken from the book of Job. I'm going to speak about suffering. I know during Lent season, as we try to commit and be loyal to the three things that us Christians have to do is pray, fast, and give almsgiving, charity. Sometimes we go through moments of suffering, especially thinking about the road that our Lord and Savior Jesus Christ is about to take all the way to Easter as he suffers for the sake of us Christians. Ai o te manatua upu o le tātou tamato ina ia Tofaeono. Ai le I fola ina le whiau, le isi a sa for mai. A umi tele se mea o le fia me le marie I le whaalongo o lea sai. Because we're in a season, as Toina says, of seasons, beginning with Lent season. I was watching TV the other day, the news, and I seen a lot of people perish going through agonizing pain stemming from mafuie, ngase tu mau, a lot of incurable diseases and illnesses that we're going through, and other unfortunate catastrophes, and the loss of loved ones through unexpected deaths and tragedies. And being an ordained minister for 20 plus years, the question still lingers in my mind. Why? Why is there so much suffering and pain that we go through? And if you could ask that question to God, and you know for a fact He'll give you an answer, what would you ask? There was a survey that was given to some students at the theological seminary. They asked that question. The number one response was, I'd ask God why there's pain and suffering in the world. God's servant Job
knew what real suffering was. And as we dwell into Job's perplexed, excruciating, life-changing situation, please keep in mind our title, Life Insurance in God. Inisiua o leola, maua le Atua. Aso nei tele tatou te oni naile the insurance. Insurance o ta vale, le fale. E ai foi medical insurance, life insurance. Ma tele na wao nisi insurance, I pui ai le tangata, po ana mea tō tina pe a leanga, or ruin. Job definitely needed insurance, especially medical insurance. Fai maile fai pui fitu, ona alu ese ai leo satani luma o le li'i. Mana wha o ia Iopu le mai papala leanga. E ngata ai ilona alofi vai. E ngata ifo ilona tumuai. From his toes all the way to his body. This was the beginning of the worst things that was to happen to this blameless and upright man named Job. Mea mua lava ya ina I tātou tala lava leo Iopu. O Iopu o se auna le lei. O se tangata e whamaoni ma pipi I mau I le lona mawhtanga ma le Atua. O se tangata a mio tonu. I le aise se I lona o langa atoa. O tangata e matao I le Atua. Ma alo ese I mea leanga. In verse 1, it says that Job was a blameless and upright individual. You see, the word blameless comes from the word perfect, but not in the sense of a perfect human being as in comparison to our Lord and Jesus Christ, but perfect in the sense that Job did everything he was supposed to do in accordance to God's will. But Job was no fault. So the Bible teaches us through Job that suffering is going to happen to good people. Let me say that again. Suffering is going to happen to good people. Fai mai mātai o lon taupu e lima faipu e whasifu lima. Ina ia whaia o tō mātali I lo o tō ta mā o I le langi. O le na te whaoso I lona la I e wa meo leanga. A tō ma e wa meo le lei. O ia whaatu tō I fo I le wa meo tonu. A tō ma e wa meo le tonu. So suffering is going to come to us either we're good or bad. It's going to happen. But if the righteous were exempt, our motivation and obedience would be totally selfish. We try to be good to avoid suffering. See, nothing bad will occur in yours and my life without God's permission. Some of the painful experiences that happen to us in life are the results of the affliction caused by Satan. And since we live in his backyard, this world, we are going to suffer in one way or another. However, we learn from Job
that nothing can touch you that God does not allow. Your suffering does not actually mean that God is upset with you or that God is punishing you. Your suffering may be Satan attacking you, or you and I are just experiencing the expected consequences of living in this terrible world where pain and suffering occurs every day. But you can be sure that God is very much aware of yours and my pain and will not allow you and I to experience more than we can bear. Taltonu fo. Ole mafu anga wala aiona. O mai ai puapo ngā. Le ola polonga. Mawhainga tāu lo tau soi fua me so tātou ola. Ai mei sai te mi tātou te le expecting ai. Le o mai o suffering SS. O le mafu anga. O la uata tununga. Ina ia wha matua ina ai tā ua. I le ola mafuta male atua. I le ola mafuta male atua. God permits us to go through suffering to mature us, to mature our relationship with Jesus Christ. O le isi mafua anga wala ai ona whtaia I tā ua I suffering SS. Ina ia wha mawhanwhana ina ai lo uso tangata. Sometimes God let us go through pain to comfort others. It's the will of God. Sometimes God permits suffering to allow people to appreciate what Jesus endured in his sufferings. So God gave Satan limited permission to attack Job. Why? To mature him. To enable Job to comfort others, his friends, his wife. Sometimes God permits suffering to allow people to go to Christ and understand one day that the sufferings of Christ brings us salvation. An important key to endure suffering is worship. Worship is a part of the life insurance that Job had. Life suddenly started to completely fall apart for Job. He was worth millions, and suddenly everything that could possibly go wrong went wrong. But it did not stop Job from worshiping and praising God. Words of blessings that comes out of your mouth, our mouth, addressed to God, are an act of worship that reaffirms relationship with God. Just as Job moves from the rituals of grief to words of blessing, na o sao le lava lava mai le manava lotina o la o foi atu iai o le lava lava o fo ina at mai le ali wa ave ese ina foi le ali ia famanuia le swafo le ali upo le tangata ua mausali lona fatutua upo le tangata le mafau tele le ola polonga ma le ola puapua ngā tia wo o ia te ia. Upo le tangata e mauti noa le lei o le atua e pulea I mea uma o loo tutupu I le tangata. Tutusa ai pe a mio tonu pe a mio le tonu. E tutusa pe safa pe ola le lei.
E pule awao le atua meuma. Within minutes, Job has lost everything. He had lost everything. And in a day when there was no insurance coverage, one moment he was one of the wealthiest men in the East. The next he was penniless. Le'ei mase senge mumu tutonolona tanga. Broke from head to toe. This is where Job showed he had life insurance. He pulled out his life insurance card. Even though Job grieved, he worshiped God. He did not shake his fists at God and cursed him as Satan predicted. Instead, he worshiped God by saying, everything I have belongs to God anyways. I am still going to trust him. May the name of the Lord be praised. Life insurance with God and in God. We'll say, Iopu lonofu, tafi lonoulu, fapa ufo yo ele ifo. Job worshiped God during his suffering times. Ole say lonofu, tafi lonoulu, ole act lea fa liai, ilona reverence ile atua. Fatino ai lona mauti noa, ole atua olona life insurance lavelea. Even though Job continued to worship God, it got worse for Job. Job broke out with painful sores. King James Version calls it boils, say too low. Boils from his head to his toes. Can you imagine? I remember in Samoa I had one little boil. Boy, that really hurt. But Job had boils from his head to his toe. Suffering. Here's a lesson to learn. Yours and my suffering, experiences in life today, are not unique. Others have overcome adversity, and you and I can too. No matter how bad you have it right now, yours and my suffering is not worse than Job's. No matter how much suffering you're going through this Lent season, you're not alone. God's with you and me. So let's continue to worship God. Job lost all his wealth. Job lost all his 10 children. His health was broken. His wife turned against him. I pay tai. Na tu mau pelo no life insurance maletua. E ala ilona fatua tua malona famoi moiola. Ileatua. He held on to his faith. For my Iopu, eu lava in the fasio tiau. O te fa moi pea ia te ia. Ai pei tai. O te fa tonu atu o ala I ona luma. Let me share something real quick. This is important. Sufferings that the wicked experience, it's a sign of judgment. Those who suffer because of doing bad things, it's a warning. For the morally immature, suffering is a form of education, discipline. So when you suffer because you don't know God that well, it's a form of educational discipline. Suffering that you go through because you lack the understanding of God's word, God's teaching you through that suffering.
And for the righteous, like Job, suffering is simply something to withstand with the confidence that God will eventually restore well-being. So when you're righteous and you live a righteous life, and you suffer, you know in confidence and in faith, your health will be restored. There is one other reason why God permits pain. This is important to understand. God permits suffering and pain to us so we can keep our focus on heaven and not of this world. It's a reminder that this world is neither yours nor my home. We are not to get comfortable in this world. We will suffer because of his name's sake, Jesus Christ. But we will also be restored by the grace of God through the resurrection of our Lord Jesus Christ. We think today, as Christians, the worst thing that can happen is for us to experience the kind of pain Job experienced. However, the worst thing that can happen to you and I is to resist Jesus Christ as our Lord and Savior. Without Jesus Christ, there is no life insurance in God. Without us being committed and loyal to doing Jesus' commandments and obeying his teachings, our life insurance card expires. It is Lent season, brothers and sisters in Christ. A season where we as Christians supposed to utilize our time to deepen our relationship with God through intense praying, fasting, and almsgiving. We will suffer in some way when focusing on committing ourselves to continue doing these three things. However, stay faithfully and focus on Jesus Christ. Have faith in our Lord. Our Lord gives us an example of how he faithfully prayed for us. He was fasting, and above all, he was doing almsgiving, giving a lot of healing, unconditional love, mercy, and grace. The ultimate suffering Jesus encountered is what you and I are anticipating moving forward through this Lent season, Jesus' death and resurrection. Ia tātou ola pēr le ola tatununga. Tale tonu ma le mauti noa, le ola pupo ngā tia sa o ai Yesu Keriso, I lona malanga atu I kolokota, ai meise ai le tautau I lunga sa tauro matanga. While the sacrifice lava lea o le alii, e moa I ta ua ma le larulangi, e wha mangalonga pa ia. Ma moa I le ola e whavavau. Etena Fou ia. O iai o tātou lumale, I lau ai pa ia. Le au reto ma le waina whatusa lea tino ma toto pa ia o tātou ali o Yesu Keriso. Sauni. Tātou te lia ma loto mau lalo lava. Aia manatua. Sufferings that you're going through, the pain that you're enduring now, commit yourself to God. Continue to worship God, and he will restore in the name of Jesus Christ. Swafo Yesu. Amen.
le tātou launga le nā. Wa, sau no atua le sunga le fomai. Sau no whanofo ama o mawhau whau le mesina. Mesina o le atunu. O le me tausi wha pepe ma e popo e ai fo i le anganga. Hei tō fo i a wha lupe lau i tonga. A wā le mesina o le atunu. Iailo na tāua i aso ia. Fo mai o le mesina Samoa a ufi ai seisi. O na maa ngalo ai leo se sala. O tā la mesina o le atunu. Ina ia maua i leo la. Tala i le whenga inga faufa mai o le tala ia Maria. Sana ia fo i mesina. Le whangu nato tau tele le na mui mui e lau so. E wha mai wana ta tala. A wā leo lo sa ngai. Ma le ali i o le ola. O le soifua tau tua i le tua. O le ola au auna i le tua. E tuta ia. I winga ma whaamtalanga a tangata. No ofo i lava le tau mawhai o le leifine. Ai wha lava le au so i le tau muri muri a Yesu whamaia. Pesea e le mea na le wha tau ai le nā whangu tau tele i ne. Mo ni te narima ni stupe se tele. O na wha soa le mo e matitiva. Le wa matu le langona ma le wha soa le tai au. Le mafutanga e le mamalu o Samoa ai meisio le au wha tua. O lo wola tau tua i le tua e tuta ia lava oe i whaingatama puapuanga. Ai awane i ngalo le mafuanga wa whai ai le ngalo e. Whamai a le ali i. Se mareta ua pupura uloto i mea le au ngā. Wa ai a Maria le. Le Maria le malu unato tau tele le na amai tatala. O lana mesina ua tatala a wale tua ma le ali i whaola o lewi malai. Le au fia ele nei tae au. O le tawalunga le tātou tāpo inga lea. O le mesina le tua u tatala mo oe ma. Whamai o le soifua ma leola e moe ma ngalo ai o ta leu. Ai whamai o le soifua ma leola e atia e ailo tā tae au. Au tātou anga i atu le vaitau o pupuanga. O lena tatala mai le ia o au afa le tua. Ile ia ma ngalo ai oe. Ia toi tonu ai au. Au le fasili malu i tau le ni tae au. O le asa umea sina mo le tua. Whamata i eiso i ese a mai se i. Langi ai le anga le lei o le tua. Whamata i eisa au nanga ma sau tau tua. Se i sula ile le lei siri ese leo le tua. O leo to oto i malai. E tau rango le soifua ma leo la. Le bea sina o le tua o leo te tala o kola sia i malai lei ma mota. Mai o le tau rango leo la. Le tau rango le soifua. O lena nuti mo moi ailo na tino. Ai ma lingi mai ailo na toto. Ia maua le Atua mo leo la. Leo whanga nuenga ti akono a fustio mai. Awa ngai mai la o whanga nuenga le nitai. O le fasili tutu leo. O le asa o le sina mo le. O yeisa o le sina. Ave mo le. Ask yourself, what do you have that you can give for God?
mau e le tūlau. Awa atuta ia I mātou I lea. No ia I leo man mātou ola tau I whainga. Ai ngalo ai le mafu ama na mātou whauwhai. O le whonga ai o mata masias o mātou sumu whai ai le tai au I lopa ia malonga mana. I mawha makana. Whamangalo mai le tonu a o sa mātou me whamahau ni le tātou mātou. Ioi mātou alofa. Ai e tei e whao ai le ia le li o le lalolani. Lo mātou alofa. Mara mātou au au nama I la ufi. Lea ia le lau ai pa ia o la ufi. Se toi whasa le tonu ai lo mātou sāpini. Au sa mātou ola whiwhinau le tonu whaia e la ufi. O lea o te tala le mesina. Le ia au afa o la ufi o na afu iai le lalolani ma mangalo ai o sala. Ka mai po e mawhewhi mātou lani. Ai au mai le lo tele e mātou whawhi ngai ai. Mo lo malo mo pa isi isi lea. Whau penga ina le ia lo whanau o la atalia. I lea nganga o la ufi o mātou patipatia. Le alofa e ala I le tino me toto. Whau penga ina ta maa lo au whainga anuenga te tofi. O le apai ma ina le leisa kalameta. A wale nganga o a mātou tangata me le lalolani. A mātou ali. A mātou whainga. Mātou mana tua I na bolofa. Whaka ia ele meni mo lona whaangaina. Wala ai ele neisa kana meta matari suanga. E whasino I lona. Ono ke riso Yesu. O mātou tataro tuai. Amen. E leo ni upo fau o tutu inatu I atu o tau. A o lau whaasoa upo a paulo I le mea na maua ia o ia. O te whaasoa atu I atu o tau me la rulai. Me le fiafi o le mafutanga. Na ia tango ai lei la reto ma sitia I o la tulunga. Mafutai le tua I lona tunoa. Tof tof. O lo tino o tof tof I a whai suri o tau. I o tof whai le lei mea a whaamanitunga I atu. Ma ele tau mafutanga na ia whaaliwa I le ipu. O lo toto lea. Na whaamalingina. Ni ia toi maua oe. Maua au. Maua I tātou. O wa o aso unga tō te aima whai noai le nei areto. O le nei. E tātou whai noa tu pēro na mariuti I ngā se I toi a whio mai. O upo ia ma le whaapai o sakalameta. A le nongona na whai ngā ruenga ngā lātu o uso o ti akona. O le lau ai. O leo samnia. O mai ala na tātou naka. Ai pēna whaia I lātou I lea lawa fiafi. O le awha pēnana tātou si tauranga I le tua. A reto, whaafutai, Tofaeono, a ina whamiso. Le waina, whaafutai, te akono, a ria whino I tūnua. Le awhi ai, whatu tua mai no mātou whatawha. O mai o tō whina ngana, se tō whata sia no mātou lotu. Sa imi le anganga whaafutai I le tua. I le tataro. O mātou tu mai o langi, ia lau alo swafa. Lord God, come before you this time of service. We give you all the thanks, all the glory and honor and praise for this privilege that we're honored with. And partaking of the body of Christ, your Son, our Lord and Savior, who died on the cross for our sins. We come with humble hearts, Heavenly Father,
bless us as we partake in the body of Christ. The Atua Inisiua if I put him, if I tell him, I told Loto, I told Talia, Etena Fou, Yesu Kristo, I told Lee, I told Father. Yesu Salon. O i ruma le atua, e mātou whakatai, o wāne tino o le mātou i whau. Nā la Richard. Mātou si ti ai le ananga o le whakatai. Ai le uma, e le lana, i so mātou. Loa lofa ma lo whakaroa lo mo. Walo mo lo fa o le tāpilo sanga i le motusia. Falo alo maua e lema fai ona fatu sai le o policia i matu sao hala le dei le tua i Iopu le to Iopu le pasao e tau langa maulunga o matu o mai ai le neasu matu mana tua ai le sasa maleta. Mata o le tolu i luma o loo fio. Le ana manini ai le toto. Le mata o li whao lo Yesu Kristo. Nā mata o tani eina le tuai. Ma le anganga o le whaafitai. Ai mata o te talo i lo anganga pai. Tai tonu maina o mata o le te mata. Patasi mai lo mo fio. Mata o te talo le ala atu. Ya Yesu Kristo mata o li. Ma mata o whao. Amen.
tango I la wetu masiti o la tuluma I no mai ale whaftai. Kuna ia tofi ai lea. Tofi. O tino le nei o tofi e whai na sui o I tātou. I tātou whai le nei mea na whamana tunga I a te ia. Talia I roa nganga whaftai. Samoa, Etena, Tofaeono. Talia maua nganga whaftai. O mātou inu marie, I lau
faso ia whaftai lo talia ina malea mana ia ina se matu ngangala o leo la a fo i le tua a whanau malea nganga whaamui male nau nau teina watu pele malosi mane ola lea mana malie ni ia au na pea i lau thio i so se ala whaamanuia masama whaamanuia i la tau talia asili ai mo lau whanau o le mawhai ma au mai i ai lo wang le leima lau whaamanuia mo la tau ono ke riso i esu le li o leola o mātu whaftai atuai amene Tātou whai, i le pese o saunia le tātou au whai pese, o le inga i a te ia.
O sa fifinga le tua I lau taulanga pa ia ma le sili. Ne fai taulanga ai mo I mātou ma le lalulangi. Ta mana o se sao e fai tauane. Alo fangia le tau mawhai. Fa pa ia le taulanga. Ai anga le leia I la tau wa saunia. Ono Yesu. Amene. E le toe whama pue pue inga. Ama whakiloloa le vasa. Wau mamalu ma pa ia le kai au ma le aso. Sa nginga pa ia I le tua. Ia wau ia e o le vi inga. Good morning, church. Wau fia ngi kai au. E selu maka ngofie. Ia le lau maka fifia. Pa ia le kalisia. E mese. A inga ma wo. A fifia mai makala mai au. Ka whaika po inga whakasi le tua. Ia ma moli ma winga longa alofa. Ia ala le tino ma le toto. Inga iai le ne aso. Menatua. Ua ngatasi le tae au ma le aso le ngā luenga whenga iai. Sunga le toina. Ia me se foi sunga le whaiwhiau fo mai. Ia wā whaiva nge kai au. Vi ailanga leo le kua. Wai, sa kako vala. Ia so e kele. Ia leo sa ungoa kako ka māko inga. Ia me singa wa kalau ke mangak. Me ole awafa ke mau. Ole kala le wa ka kala le aso le ngei. Ia wale ka whalongo. Se au pa ia le kua. Ia ngā whika I kunga iai leo whai ngā luenga. Ka oso ai ka wholonga le ngei vai kau. Whafkai kele whai o le whaiva. Mālo ka pua. Kongo le whai ngofie. Kulanga ngā whenga iai. Wha malolonga. Wai ka ko le mai loa. Pei ka yange le ngei kai au. Ia vi ia le anga leo le kua. Ka ko mafuka mo ka ko makua sa whenga iai mele. Wha malolonga. Kongo maua le malosi fasiki. Mai le kua. Ia leo ka ko wheloa I lumo ngu. Leo kua ngu. Moli ngang whafkai ngā luenga ngi aso lo sunga ko inga. Wha malo susue. Malo whai o le whaiva. Ia lewa kingi mangul wha moe o ngi kai au. Kongur ka au fi sau skemi. Wha musikala le kalisia file leo. Ia wala ka ko mafkanga mare ka ko whelo inga. Pengo ka ko wala I le ke leo aso. Lele kua maure malo sur kingo. Ia wawa inga luenga. Ia lewa koe amakalia. Ia le ngei vai kau. Luar kau kalanga whafkailo sunga fo mai. Fo longa. Ui sa whangas ngasea fo I lau sunga si vai kau. Ia whamalo whafkai. Ia ua. Sa io aur ka ko ngā luenga. Ia meise le sunga ka mamalo lo malau. Sunga ia wau. Whamalo ngā lue. Ia lewa koe fo I mai ka ko ka mai whangua. Ia langa leo le kua. Manguia ka ko usoa malo.
o se mai mafuka mai nge asu ngia o ka kongu ia fa umangi so ka ko kala fele ka ko ngainga ia marka ko kama markinga ia mapai o ainga manguia nge asu pa kai Ia, ua atu le leo le. Te ti a kono,
Atua o leo toi whaotia mai whiauma. Ua fuanga na whenga i ala i whaalanga mai o whaamalolonga. Ia manuia tele le nei aso, manuia ku fuanga nei vai aso, le whale ma le ufafo, ai umalolo atu whaftai. Nganga whaaloalo. Ai wa whaamalea ina fo i le vava ai atu. A wā le tātou tāpua inga le leitai o lau whaitau leo tangata lotu. Pea o mai umau tō walo ma tā whanau i sauninga i asu sātai tasi. E langona ile nganga whaaftai mātua o ne i tūtia ia i a tātou whanau i le tātou ngā luenga o le tau longolongo. E wha mai atu se tala i whele. A toa i fo i se wha moe moe a wale tu ua i le ngā luenga mo nei masina. Ai malo tau tua, malo ngā lulue, whaaftai whaeaea, malo le whaatotoa. Na mawhana lava le malo longa, a wana mawhana o tau talonga. Tal tonu lava tau te lei tu la fo ia pe tau maua o mawhengai ma le malo longa, sa whape na ina fo ina nofta talo mai fo i tatu nu lotu. O lea wa, to e fo i mai, ma mai tau fo i luma i asu sa fai pea, a o alo fai wana ma malu na whina wena i fai au ma wao, na au fai lotu, i a nisi le o roa le ka le si malo, ma fai la o to fai le ka le si le lei. Leo to e mata liu mai, i a to e whawhi wa i maua, i la o to sui fuata tu. Ma lo le mboi le na wena, whawhi le to manatu le whiau o le tua, ai nisi le ka le si o tu mai o ta lima, e tātu te ngā le boi ai. Ma lo asima le to senga, i aso sa whi pea, i wale nei matu o fili. Ma lo foi de la ai lea le o i mata la o tu o nanga, ma lo te penda, whawhi te tua. Fai pese, ia, mai te watu le o lava mai le tātu fai pese, e ma lo ngā le rue. Whaftai la wa fionga le teitai pese, ma le visenga la wasafo, ono le lei mātango fia e pēona tātu iai. Sili o le ma whaftai, ma lo le ka le sia i mese la ulusina, e le o tātu ma futa ma tātu tina matua ia flora, a o tau malava lea, e o le lo matua lea, e a watu se whaamtalanga i whele, le nāwo o atu le saunuanga, a le mamalu le laulau a whono, wha a whelo o tau mamalu, peo se malangona fo i lea, a wale tātou lua i mawhitanga i le mātou fo i mai. A whiane, mapuane, o le ase matala, o le a fo i se tau mawhai, e tali fo i tau waile mawalunga o tau wanga le lei, e peona tu ua le ngā luenga mo na iaso, wha aftai tele le tau lango le alofa, si o le soifua la vai o le kewisiano o le ola tau tua i so se ala. Ia leo ma whalongolongo atu ele o ieise, ele o ieise ma malosi e whaitau waile masui lea wa ma fuai no tau whaile lea, i le neita e au e ala i laflafonga. Whai o i maua a o le wha moe moe le sene le tau langa tele, malea, o lo to o nanga lava le i le tua, le tau malosi o le wapa ui whafonga le tua, o le te talua e Ailao M whamanuia maanga le lei. Ia saunia pe le tua se malamba tātou, Feofo fwai ma te pena i pele tātou wha moe moe. Ia wale ngā luenga malo nā lumanga. Si le sina le purtini o le a tātou fuafua i pele. O wale wha moe moe le suro anga te pena tātou mo le wha moe moe le seta. Leo a yeise manatu la afi whaatasi wha le kurema. Watu nisi fuafulonga. Ia wafu i pele ma le ngā sulonga. Pau wale fuafulanga li watu tātou pepo mo kuhi ate au. O whai ngā luenga i whai au ma o to futua tatu fono tai au fa mo mol tatu fino i tai au umana no atu ya osa ia so tai uma tatu fulu tai au fa au ia mo to fa tua ia mai tatu fino i tai au mo wala no mo to ia fia au ia ni so tatu ia au fa orioli tala au mai se tatu fa Manuia le lei aso ma le fulauna, manuia le au ma ngā rewa, manuia whanau i
tonu o potua aunga, e sini o le manuia la o tō talanga vai, i a o tuli vai e pere i karesia, ma na tua pere o tō whatafa ngas, ma na pea au la vea i me whamaro lor le tua. O le a tātou whai i te tāu. Aua lava ne i e mātou, a i e lau whio pere vi inga, nei se yo i le whamaro. Whawhitaita mai o tū noa, whawhitai o whamaunu, whawhitai o wanganga awai, o lea wai i manuia le whaio moe e a whawau e mawhitanga i while, ai mei se le nei mai aso sāmala na sāwali. A mātou tu ua lau whane, ia i le taape atu, tu mau mai e mātou ma lau whanau me le laluranga, le manuia ma le while mua o ele tua tamau. Le rofo Iesu Keriso le mātou whaawa. A o le mawhitanga whaiwhai pēr ma lau lama ngāna po ia, nei se i o le whaama